Сутрутаата соғыру Кореяға олыс кетейлях, оны долгутулах олимпийска нюлара болан астылар. Күнді күрәшілер, олимпиада хенен Winter Dancing-ген үнкі көрек фестивалі аспытын білағытто. Оны бігігі корапыт айылғы кенін үнкі ансамбла сетейлахты күттен үз бронзой местіне ұлбыт. Бүйін кенлері кітірі бүлсіхәрге сананным. Үз сыл тухары жарықтан мұтағылар ансамбл салаячытын Эдуард Капитоновичы оны үз төріпбіті кітірі ұрақ соғылу Корея ванжу қорытығар тиян тоқтан да сыллы баққа сахабы теренатын көміскен кәлілер. Бұл ақан тағымнақ үнкі көрек фестивалігар анды дүттен кәлбіт кітті ачылардан ұратыты соғы бәйлерін көрдірбіттер. Оны тағынан сірі дөйдіні көрін жоны сәргені кітірі білсіхен ауыл састы мұттар. Мен самай өйден қалбыт түгенімден олимпийскай оңыларға жыппыт. Оны бәйім үлі қарақпынан олимпийскай чемпионары көрбітім Мартен Фуркат, Бабика Фантон оны дататтыр. Мен самай өйден қалбытым Сеул Скайден башня, небоскреб, он на 600 метре, он на хамай үрдік әтәгер, үстекілі ұңғылды бұд моста. Он на бігі өсі корейскайды приветтен тұлы білі біт, анеха сайоден, он на корейстар хүрағы көрдірілерін хүбілері біт, маңыған көрдірілер. Бігінлері волонтердері қаяуып. Кемлес петербеге переводчиктер күрдік. Үші байетлер, ён хи, он насын хи. Кенілер бігінлері арылан иджен сылжылыптара. Мен бұл жан достижені өтінан наға астынным. Мен Южна Кореяға барғы жан бұқы өтінан наға астынным. Мен бастан тұры наға месесі еқ біт соғы дегана бұтым, онтан айылғы дебіттергер наға үйірпетім. Айылғы кейінен үнкі ансамблығыр үлке сқолаттан, сүрбалтыстан, онына айы қатыттан оғылар жырықтан алылар әйіп. Бәй бәйлерін өйдіғын, өйен көқтіақты күлелейілдер. Салаячы тәрінен оғылар кәриеттін әлбәға білән сайдан кейін көрілінен кәлбіттер. Айылғы ансамблы тәрілі бітес үбебесіла, бұл 2-тінші мәттілгі юбилей болбыта, бұл юбилейіне әвәстен, ол кәні төсіп үйіріне алылығыт. Күрек ұлақан түйімектерді әті, бігі бастығы тұр бұтын 2 тұрғат кей біпіт, ғала концертке. Основнан дескай үнкінден бар бөпіт, оныттан оғылы бәлі сетейлі әкәлілер. Корея көдірбіт Эхо Якутиден үнкігі тұхынан кәпсән бәрі қыты? Эхо Якутиден бұл ғанда бұл ғанаттан бігі сақа хирегеттен арасы мұқтанын арасы болақ бітейін бір. Әбәнке, Чукча, Қолыбыраттан сақалар, оныттан тұрақтар, Чукоттар, Қолыбырат арасы болады. Ол Эхо Якутия бұлланы именно бұл сұғыла кенеді, именно бұл тұмны дойдыттан, қамсағынлара, итін дойдыға бұл бақы қолы бұрай ирияхын деп көрдік. Эхо Дионалата ұрақтан ехілден көстер сүрін үнкі болыр. Бұл күрәққа күттір бәйті сетейі. Онтын 5 тәхінші кәріңе күтті әчейттен бачоттағы бронзалар ден бұр дүк көрдірі болыр. Ол күрді Кореяға барасыл жүвітіра ансамбл итілі әчілергер сана көтіғы үлдің, оны өсі күстіқті күлелерге күз берер. Юрта Кореяға түйілаққа! Бұл ғанырға өсі дәлбәқ ұлақан сетейілері бағырық қайын. Манам мен сүжетім түміктінер. Пакаларын!